Ia, ia le atua i le nei tai au. Ia, mua ona o whātaro whātu i le paia ma le malolo tātou a tinuu i le nei aso. Ia, le aso tōnai. Ia, o le ua tasi le menu te aile se fulu. Ia, o le tūlanga o le taimi hoi na le nei sa whātulanga ina. Pai e le tātou amataina le tātou po kalama i le nei aso. Ia e le mo le atua i le hoi. Le whaatalofa ma le whaamalo i le nei aso le tātou au mai moa ia po le tātou paanga masani. Ia o lau po kalama le nei o le Jesus is the answer. Ia le nei aso tōnai. Ia e taritonu le anganga ia. Ua umona whailoa atu le tūlanga le tātou po kalama i le siwinga i tiki o le nei aso le tātou po kalama. Ia sa masani o le lima o le ono. Ia ono ni nisi hoi o tūtuangia. Ia o pe o le alana o sui mai i lunga i le sefulu le tātou po kalama i le nei aso tōna. Ia ono nisi hoi o fuafuanga hoi whale ainga. Ia le mea mo ia. Ia e alu al tātou po kalama. Pe sui le taimi pe e alu al po kalama le atua a. Ia e whawhetai mo a mātou whaataro whātu le nei tai au le soapa manu malo Iesu ke wiso. Ia whapena ana heile nganga o le atua i le nei aso le tātou po kalama. Ia e o te fia ho ila e whawhiloa i atu kwa iloa atu ia le tātou la unga pe o le masani i astona i te tasi. Ia i lona au na ia tala lei se kia. I le nei tai au. Ia o le nei tai mia le la atu o te sunga i le lona au. Ia e whawhiloa i atu mo whaatalo whaatu le malolo tātou a fia i le nei tai au. Ia manu i te le lau whaalongo. Te tala lau whaalongo. Whaani nganga lau whaalongo. Ia e teu le upo le atua i lau loto. Amen. Ia. Lau sunga i le. Aula, ia. Paisau whaalofa. Amen. Ia. Ea nea wanua mātano fie. Wanua wha auro. Ia, ua fo ina mai le tua e mwhaion tātou whailoai. Ia mafuta i lungo le nea la leo po le penga ta whailangi. Ia e whaatalofa atua i le suafa manu malo i Iesu ke wiso. Ia ua o le alava suafa. O le suafa na ia whaia le lenga. O le suafa foi. O lo iai le manuia o le atua i le langi ma le laro langi. Ia o le suafa foi. Ia o lo iai le manu malo ia. Ioi. O le suafa lea mwhai na tō whaatasia ai le lalolangi a toa. O e talitonu whaatuatua i le atua. E ala i lona alo pelo Iesu ke riso. Ia o lea foi suafa. O lea tau mwhai ai fo il nei whaatala noanga e moni atu. Ina ia mwhai o na tātou whetuwha i le manuia, ma le alofa, ma le anga le leo le atua. Wae o mea o leo nei o langa. Ia e pule lava le atua. E o fo i mea o le ola e whaavau. Ia o le pule lava le atua. Ai, whaatai i le atua i le nei awa norele. Ia tātou whetuwha ai ai. I le ngata o lana upu. Ia e tātou te wheiloa ia i le alofa o le atua e ala ia Iesu. Ia o te taritongu la, le ala tātou uo le. Le awhionga le atua e mai e sina whaamaro si au. Ia po se upu fo i tātou whaasoa ai. Ia ma tātou whetuwha ai ai. I le tufa le anganga. Ia po le filangalo whaari leo le tue ala i lo tātou ri o Iesu Kiriso. La o mai ala upua a Iesu o lo whaamawina e le apostolo o mātai o iona mata upu e lua sumalvaru. Ar whai upu la e se furu malvaru. E whaangata e le whai upu e lua se furu. Ia ra au tang whai e whai tau atu. O na maliwa ne ai leo Iesu o whetala i atu i ate i lato. Whape atu. Ua tuina mai i ate au le pule malava i le langi, ma le lalo langi.
o le nei iau tō atu e whainu umalava ma so papatiso atu ia te ila tō le suafo le tamā ma le atali ma le nganga pa ia iau tō o atu ia te ila tō ia tausi i mea uma o whai atu ai ia te o tō whauta fo'i o te ia te o tō ia so umalava e o lava i le ngata anga o le laulangi. Ia, ma ngai ale, te talai ngā le ali. Ma ngai ala na upu whaala e au i le au kerisiano, ia po le au pa ia. Ai, whai mai e sūri, whai upa sūri wānu. Ua tuu ina mai ia tāu le pule umalava i le langi ma le laulangi. Ia, rona wing. Mo le ko ia si pule. Winga le ua te kalaista o le ni. O i o le pule. O le pule au le langi ia ai maso le laulangi ne ka ko ke feola. Io. Amen. Ele e kau ke le o masalo salo e kau ke le o ngumi pe fangi ngefu ka ko o le e kau ke o mo le motino. O ia pule. Io. O langa pule whaasoa ia o tatou wola mo lo tō soifua. Ia. E anu wane pule le kua. Ai. Aisa. Langa o ie pule le ola. Pule mea uma. Ia. Le fai mai. E o lava le ngata anga le laulangi. E ia ki kako longo inga. E anu wale a mea mang. Pe al kala hulea. Ale poto Solomona. Fai mai. O le mea ma le taimi e tupu ai. Longo inga. O mea o leo langa nge, ia, a o mai le ola, ia o mai fo le oki, ia, o le kaimi ama le mea kupuai, ai o lo i le tua langa pule. Manana wha asoa. O lo i ate ia le pule i mea uma, ai. Mana tua langa tala le na whai mai le luka na e se fulu, o le whai upo e se fulu ma le iwa. Ne hela o whai kaua kua. Whauta, o te fua ia te o tau le pule, e soli ai ngata ma akarawa, ma le marosi umo le fili, e le ai lava se mea e le anga i o tau. I lunga nā whai upo sifuru ma le varu ngai whai mai ei, ua whekarai atu o ia te i lato, na o loa sa tani ua pa u mai le langi, e pei o le wila. Ia waka kou lo le lei anga luenga le ri o le neila ro langi, e sau e whaalawe lawe, e sau e fia pule, e sau longa fia mālosi, e sau longa wha maualunga, ioi. Ai, o mai a Yesu. Leo ko mai a kia le pule. O ia te ia le pule. A lea lau koe whai mai a i, leo o fo e kua kia ke o kou le pule. Tau te soli ai ngata, ma a karawa, ma le mālosi umo le fili. E le ai lava se mea, e le anga i o kou longa winga. A e loa wa whao ngā oe le tua i langa pule. Ia ngā wa ino. O a mea o lo kaun whai mai ei le ri o le laulangi. O a mea o lo iyo i le loto wha maua lunga. Iyo o le loko whiwheke. Ia ma le fia mālosi, ma le wha alia lia vale o le ngei o lang. Ia. Nga ufai mai Yesu o ufua ia kia ke o kou le pule kou ke sori ei kamanga. Ma le mālosi umo le fili. Langa nei ia sa si me sau o le ri o le ngei o lang. Nga le sau e. Sau nga oi fasi ma wha umukia. Iyo. Ai whai mai Yesu o sau ngai o kou maua le oro. Maua kiri ei langa. Rongo winga. Nga a mai e yoangen ka upo sifuru. Ai whai kau ei maa ngai o ngā mea. Iwa ma sifuru. Iyo. E tako mai ei a kākou. Paua leo le mea le sau o sakan. Le whai mai Yesu. Ua pau mai e whamea. Ua o whitarai mai o ia. Na o loa sakani o pau mai le langi. Pei o le wila. Iyo. O lai saulonga marosi. A lai whai mai kala kuspa ia. O leo ko ia se marosi. Ua manu maroro ka kuori o Yesu Christ. Ua ia ke ia le pule o malava. I le langi ma le lalo langi. Wa mai Yesu. Ua ofoa ia ke o kou le pule. Kou ke soli ai ngaka ma akarafi. Le hale winga o le mea, o le ngaka. E kalangoa i meo winga o mea pio pio. O mea ele tusa ma le fina ngalo le tua. O mea le lei, o mea le anga.
e kalangoa lo i ngaka ai le ngaka ele ai se ngaka ke vai sauna ngar pi longo winga o te oranga pi o le oranga le algo ngin no e fa tu sala e o fo e ke o ko le pule soli inga ia fa umbakia nga ruenga pi ai ka ko foi fina ngalo le tu pa mai ma akarawa o me yo o le akarawa o longa kui o le makua sili longa kinga io o le ale me le lei o le ale me ma ngaia o le ale me longo mali o le ale me o mata ngofi ai a o nga sauce se me ke le fi ai ma o kui ai e makua i e le fi ai o nga e o le fina ngalo le ku ka foi ke ko se o ya ke o se kui makua kinga pa pula le ma ngaia sauce se foi mai se kala po kalanga ke o usoi ke fa longo ku ko wa Well, is je as my mai su wo va que o ko le pure fo wa que o ko le pure so li ngaka makara asa le malo si o mo le fili le se me ko ke le asa le o mai le tua po lo nalo lo nalo to tas o sa mai le pure ka ko ke fa shoki fa mo ki nga wenga le ri la ngol me le ku pu so fuanga mi yo me le ku pu so fuanga le ka ko wola o le tinga yo ya o fa malosi mama to fa malosi ya kurinei tu la tatu fa soa ma tatu fa tala no ya se malosi le li la esa nanga fo le wo mo kala ngoa ma yesu me uma o ya ke ia le pule o fo ai mai la ya ka ko le pule foi le e ka ko ke lo ai fai fina ngalo le tu ba ele mana malama le pule le oka e soli la e soli ka ko ai le la foi ka wa ko le mele ka fa ma ku ele fa ma ki ngo ele mele inga ia ma ngai lo ngung fa le wingo fita la inga le tu pa mai le mo yo ne mta po fa non foi po fa le la foi ka wa ko ngai foi upu e ke ma fa fa mai o to le fa na wi mai le tu la o to man ma lo fo ia te la tu o wa sili o ia wa ia te o to i le o ile la lang sili o ia wa ia ke o ko o ile mo ia ke o ile mo ia ke ka ko o yesu e o la paulo ke viso o la te tongu ia cha o le ko o la ke viso la o la te tongu ia cha le winga ngale me o fo ia ke o ko le pule soli e le ma fainga so dia fili manga au manga nga wenga le se longa ia ke o le onga le pule le lo ia le pule le ma fu ai le pule oi o le ke viso manu a fai ka ho le luka nga fa le me nga la ko le la rangi fa o soso ya ma ko ke mi nga papa kiso ye yonge yesu o le vai yo tan e sauna yesu me le vai yo tan o ma ku pawa o ele mana wa kumu ai fai kauna le mata upu fa ku sia luka nga sa fu mo ya nga la ko le yo langi kofo la ko fa o ai fai kauna ye le me nga ngai maka upunga ngai fa o so e ki apolo yesu mua fa so me ai amen mua me ai fa mai fa yo le tu vai fa mai fe kala i foi ma ngai fa di wa le ala nga pa ala nga fa na ana pongi yesu le fa se fu o lau sau ma le mana o lau sau ma le pawa ma le pule fa ma ka yesu ya sakan o fe kala ngo ai o fe talai ele nga o me ai o lai kan amen yo ele nga o me ai o le kingo
A lea la mo sausa kangi fa so ile mafai. Ile mafai echa. Nanga fo la wo ya ke ile man, le ke ile puli. Ia wakuanga nei e fa mau ni ile. Tatum ta upu fa mo ke le manga o ke e lusi lo fa longo ke manga o ya e mar malama. Ia. Se ia waku penga nei Pamai, o ngā ame le e io ia te ia i Jerusalem, o whātu e ia le. Sa i mea wha mo. Ua fo ia e su mai o ritana, ua tumo o ia le nganga pa ia. O na ame le o ia le nganga le vau, ua wha o so ina ti a polo i aso i whanga fu. O asa rawa ia le i tau mawhai, e ia sina mea tasi, ua mawai aso, muli ane, o na fia tau mawhai le o ia. O na whai mai leo ti apolo ia te, a whai o oe o le alo le atua, nā whetala ia ne ia, i le nei maa, ia li wanoto, o na tali atu lau Iesu ia te ia, ua whape atu, ua tu sia, ua tu sia e na o mea ai, e o lai tangata, a o awhiwa ma umare, ia, a e o lai le upu, ia pe o mea le wala au ia keui, ia ke alu le mangi o me mafuanga sa wele ola me mafuanga sa wele pule ele nga o me ai ola tana ese le tu tino ese le tu le kali Yesu le ku fa le nga ka mai le kana ki apolo o nga avenga le ye ki apolo le mongo mo luma ma fa aria ke ia maro mo le la lan o se e mo la o nga fai mai le ki apolo ke o ke ava ki ke o ele nei pule umba se va isis te vai se si ile li o ke vakia ke o le pule uma fa mai mo lo na tuma man ia wa o tu ina mai ia tau o te avatu ai fo ile o te mana o se vai lo fa man ki apo ia Yesu fa man no kana o le ngai a fai e ke fo mai ke e fai ma o nei mea uma o na tali atu le Yesu o fa pe ati ate saka ni Inga we se ia o i o tua a wa o tusia e te ifo le li lo tua wa na o ye lava e te au ona i se vai de mami ifo le ku ai le sa ka mi nga ngol ke le nga o mele e ke ifo lo ku pua ia wa afu oi e ke ifo lo inga luenga o mai lima yo wa afu oi ai se e le fina ngalo le kua e ke ifu nkupua e fuale atua le tangata nana i whai aisa e le fia mea nganga pa o waiso lo monga pa ui le alofa ae e o whaamu me mangongi a ki mosa me le komo a sairo yo e ai whai tau e mua tupu whai upos maka upos sukas ngā sau ai aisa wa leo suska iso lo monga au ke mangao ia ke oe i e loa au wangi e ifu se kupua iyo o le mene fai mai ia sa kangi o ke va ko ke o le pule ya ifo mai se vai ka ko ke ifo le tua ka ko ke au mai le pua aisa o ia o le ali o le pule au i me umalava o lana pule fa soa o lona lofa tu noa na ia fo ina mai e lona pele totas nei ia tatou le pule ma ko le pule le nga ese mai o le kaimi amakam ma ko fa mai le tuor ke nese mo fa po lu onu lo fitu lo va o ka ngaka fa e pule me uma pule la au pule o sami pule man felele ala me lenga me ser pule ole ai ka tau ye ke nese to nga au ma sa oi e o le va ai e o le fa lomo e o le tofo e o le pai e o le mana nga vese uma kaimi ang ai an se lo le mamalo le tu mai lo le ko e fo ile fuefu ko e fo ile fuefu aisa ua le usita ile fina ngalo le tu pu le tu me uma e ke manguia pu le tu lo loto e ke ola manuia e ke ola i se olanga e ke lo le tu mamalu e ke lo le ku mamana
ke lo pa io le tu ai lo la ke o mo fa ku e ke o ku ka ya o ni o sa ka ni le ya se sin io ya va mai le kalanga muli al ku fonga o nga avele o ia Jerusalem o fatu ia ile tumutumu o le maru ona fai mai le o ia te a fai o le alo le tua ina o so ia o ilalo ile mea nei a wa utusia e polo ai o ia na angen ia te oi e tausi ia te oi la to te ave ia te oi la to lima nei tu ia lo vai i se ma o tali leo Yesu fa pe atu ia te ia lo fa pele aua e ke kofo le li o tua aua e ke kofo le li o tua o longa winga o ngau ke le avanga le mele kupu ya kako pe kako ke kofo si ngango kako lo mele ka kaunga fai si nganga i lo le mele ka kaunga fina ngalo le tua ala ke kofo ngai laku le ua makua safa makua le au nga na e koe kapa le ya emo amen pa wala me le me kala i ale ko yo ko mai ke la me o le me le me e pe afa pe ko ke fai skulu ngai fa mai le malaki ngai fa o sa le malaki fa o le malaki na sa fa mai ko mai ko ke le kango ya ka kanga pungi le langi ma sa ku le mangi pa wala me ko le ko fai mai lo yo le ko fai mai o fiona le ko fai mai o le tu le mangi ya ko fo ya kango fai na kango le ko sa mai le mangi ya le mele si nganga lo le mele ka mo fa i nganga lo le me se si nganga lo le me afa ingai si nganga lo le me fa ki ai si nganga lo le me le pule ai ala ka mo ko ai ele o sanga pule ala fai ya so le to mai ai su fa linga mo fai po suva to mai o ia ke o ki o se o ni mo le sa o amen ia nga o ki ola ine anu se o inga ua kupu inga ua fai le fia pule ma wa mele o ke le nga pule le ola ka kwai singa nga no ele sanga me ala pule ai te ia fa mo fa sa usi o le ola ele se mea ka ngaka o le pule le kua le mai ka ko ola ale mele mo ke le nga ko ile ngofo mo pule le ola o le fa mo la lo ile tu o le manatu o le loa o le mafau o le tua ana le pule eu é que pule o kanga uma na pule una ko o sai se o se pule nga tanga matanga ni ta o le ana fa so o ti tono lo fale po lo lao po lo mot ai mai so lo to po lo nga ia fa madia o le upu ale tua man wi ai ka ko io e a wing ia fa mala mai ma ia fa tamau ai ngai ma ia le poto ma o le tua ia ka ko fa mena ia ko ponga mo fa ko sufi te ka wa ko mai o mele le mai foi na mai a to ma me alo fo mai a to ono le mai ngala vaia e al wifo mai le tama o mala malama e le ia ke ia se mea fa ale tu mau po o sina li liu ti se mai mea mai le lami o mea mama o mea lofa o fa mea lofa ai ka ko mo Yesu ia mai le mea lofa e ke e ngai skan ele manga o ile la lami na ngala fa mai ku spoi na sau o ye lo ngu ele kali io o mea mai le lami o mea mai mama o mea mai ako io o meu o mala malama ele o ia ke ia se mea fa ale tu mau ele o ia ke ia se mea li e ku mau le ku e mai ai le vavau o le fa vavau o longa le lei ele suia o longa fa ma o ele suia o longa mi o ton ele suia o longa lofa
ele suia ale ka ko sapi le lo fatu no na tu ele suia asia na o mosa kula fogo o mosa nga muia kula fogo ave le tu kula fogo mo mu inga o kanam hiu a o yesu male me mo male lo fatu no o ia le sa Masaua e mai le lo fatu no le ka ko sapi ai ta mo mu ese ka ko kele pa i o nga fo Israel ka ko kele o ia le nga farnga ai o kala le kua ia Abraham so la fa na women we ai nga umole la rola yo nei tai au i lo mo no wa fa me alo fa ina ta to fina ngalo le tu e lo le me alo fa sinin kau o le fa o ina o ka ku nganga e we ke o le me alo fa ngai fa me kala po ka ti e feso rua fo i pu van e lo fa kau ramai fai poi e fiku va pe ina ia fa lia i tupulanga atali siri o le paulai o lona ropa tu noa i le anga le mai a te tato ia ke riso Yesu a wa o le alofa tu noa ua fa o lai nai o tou i le fa tua e le mai a te o tou fo i lea a o le mea ua fo ina mai e le tua e le ona o ngā ruenga ne i mita se tasi ia o le mea alofa fo i fo ia pape inga ko me ka ko ke fai aku a lo fai me ele o ngā ruenga e lo o me fai le ku e fa manguia i o le ku a fai se me po o unanga le tu e fa manguia o le ku na no le ku pule ma le alofa pule ma le alofa pule ma le fa ma oni pule ma le ami tonu pule le lei ai se ale me ringa pule le lei ka ai se ale me ringa pule ka ngaka longa ai ngai me le lei ai se ale me ringa pule ele au ko o la fanga a ia le mu pule le ami tonu ma le alofa ai se rai ngai le ku e ko kongo ma lo ma ku a fai e pule ma le alofa ma le fa ma oni le ami tonu ka ngaka ka ia ma lo e manguia e file mu ai se suia a o ka fai ka fai mai ka ai a ko po a mo fai ko sufu mai e me suia o me ano fai a ko o me le lei e fa me ano fai nga lo ka ko fina nga le ko o lau pule o le e ala langa ka ngaka le fia mo le mangui e ala langa aisa nga lei a ke o le pule le ko e le ska ko pule na o fo ina mai le tu a fai mai Yesu o fo e ke o le pule so le ngaka ma ka rava ma le malo si mo le me nga ke le pule ai se pule pio e ke le pule se me ki nga ai se e ke pule ma le alofa ai se le ku le ke te fai kau ku ale me le fa mole pe mai le upu le fata o a pule a mi tom a pule a mi tom ua oli ai le no a pule a mi le ua mapu ki ngar se vai le ma mea nga ai pule lo fai ai pule le alofa ma le ami kongu o le file muia e le ni ki nga le ai ni me ke fa longo ko ai kala a pe ai fa longo longo i me ka ngaka le pule le pule ma le alofa e ke fa longo ai ko mu e ke fa longo le mu esa ua u kia ka ngaka asa mea nga nenga fa longo mu ka le sa le pule le pule foi mai fa ka a pule a mi tom ua oli ele fia no aja ua i loa le ngu e sa o makongu me u ai o le pule
ia me o le pule ia o kako wawa ai e isi o tatu o tunu Samoa. Lua mea ia nga ke whaleanga kako. O le pule mei o suafa. Ia ma le pule mei o lau ele. Ia, si ngā ngai loe le sikanga kai le o ile suafa. Ia ai whaana me lave. Ia, ka o whai le pule. Si ngā ngai loe le aunga manu si lau ele o le mea le si ai. Ai whai ia. So le o mea le akua. Mai ai o kako mai lava yui kako mai le ai se mea ai pape e aka ko feo ki kako ke ko fe ka ngo fe ku le fia miliona na ko mo le bank ele ma fai ngai ko ka ngo ke o ma o kai o ma a kai ni va me e su lu mo sa tau tau wai lo le ne su ko mo le manguia mo kako na ke le ame se me la la ngai ame le manguia mo ka ku ka uranga ngai fai le manguia nga mo ka ku ako por kalama ta tu faso we foi o mau mai ngai fa tala no o le ku e ne o ka ku como o le fa longo mai mo mai o ye se mea o lo e mana o e lo ia tonu lo loto ia tomo tato loto ia tomo tato mafau i lumo le tu o ia ke fo o ia ke au mai ai sa ranga fa soa e le uma langa o ia ke au mai o ia ke fa soa o ia foi ke fo ai mai o ia foi ke koi a vese o ia nanga le ese le ku me marka o le ro nga le ku na me ngo le wi o kala mangingo kala so ma fai le marosti o mimika o fa ma o lunga le kele ka ma ai no lo kongo le papua ai dolo ai o mo poko ia o le papua mangongi lau fa longo le mangongi le papua o ka o le la ai fa kasi ma me ai ma pu ai me ai po io se fa nga anga ka ma ai nga se le loko se ele o pule le ia no loko i le kele o ka ma ai ma le kofinga va ko e lon taba ai o fa ma bolunga ana fa pe pule le ia e manguia me ai ma ngai o nga ka langa o ai nga ka ko ai nga sa mo mai se ai so le o le wi ma kwa ma ko kia ti fai le wi ke lo me o como me io ti fa pe nga si ai ti fa pe ai nga me no le io ma ave ai non ka ma no ko nga lua ai o le pule e leo ta fi mau fi nga lo le tu a o fai lo malo ia ile le fo nga o lo le me o ma kwa o kwa e o le ai se ia kwa ko i lo le o la so fu le tu ni ka au ke ma fo kala Yesu fa me Yesu langa pule e mai le yo to atu e fai uma lava maso ma papa ti so atu de sua fo le tu le tama le atali ma le nganga pa i o di si vai na le o ka ko faso ka lo na ngai fai mai Yesu e o fai uma so le ka ngoi ta mai kala Yesu i sa i mai ava mole o le nei yo to atu e fai uma lava maso papa ti so atu ia te ila to le suafo le tamama le tali ma le ngang pa ia ka ua ho io me le
o le winga o le mea lea, ua ufitia i le mana, papatiso, i le suafo le tamā, le atalii ma le angaga pa ia, o le papisonga. O le winga o sa o le papatiso, o le mea o le tanumia. Ua, o le koe aliari kākou. Longa winga, o lawa ia kākou le mana. Le la kākou e whaingu umaso, longa winga la. E le ma whai on kākou so nga whaia se mea ua, ma le mana o le atua. Le o kalanga o sa o mai Yesu i whai mai. I o koe whaingu umaso, whai umalawa maso o ma ia papatiso le suafa o le atua le tamā, le atari ima le nganga pa i longa winga. Te oia kākou le mana. Oia kākou le nganga pa i. Mai fo e kala Yesu le nga whai le luka nga e whawha upa suma le vanu, le whai kau akua. Ma ngai ewa i o le mea lea wa o Yesu o le akua. Ai nga kanga Yesu whai loa ia kākou. Wai o runga le nganga o le li. A wawa na wha mai ia tia ue fora le tala le lei. Ie matitiba. Wa awina mai au e ie wha amarolo ie loto mo bomu. E tā lai di sa orotonga e tā whianga. Ma ia pula mata o e tā wasu. Ia tuu sa oroto ie ua wha sawai. Wa, ina uwhai mai Yesu i. Wai runga ia ke ia le nganga. O mea umale nga ia ke ia. Leang au mai wa mka upu le wha kusia luka. Mka upu e lua sumal valu kusi lea matai. Manga kua le kaiminga. Papa kiso ai yoange Yesu. Ta upu e tolu tusia matai. E whai kaur whai poe fiku. Ngai upu ngā yoange nga whai ai ukai e whamai. Wha ngaua ngā ka whea ai. O ai ngā whai loa ia ke ukou. Ko ke so sola ese le toa sātani. O le maa ngai o le mele. O la wai loa e ngu. Ngā ruenga le ngang pa ia. O mai nana ka maro. Ia ukou fua mai nangi fua e kau marsalamu. Wa o au ke papa kiso ia ke ukou le vai. Nga ia salamu. A o le muli mai. Nate papa tiso ia ke ukou le nganga pa ia malef. Ka ukou ngai kopu. Kusia matai, vai fai kau le le fiku se o su kas faso ngai ma mingu le. O le mana. Papa kiso e yoange ka ko le kingo i fafo. Lo kingo i fafo ia ka ko salamo. Ia kafi ese me le. Ai papa kiso le ngang pa ia ka ko kangaka ko ko. Kangaka la le mga oile ku sa ni. O lo loko. Io. Me ngalen ko pu oi kusia ngalwenga long ka pu lua. Yang kau kala ingkala ka inganga isis. So le, ele se mea se loku kau kala inganga isis. O le mea le anganga. Ia. Ai kau kala la inganga isis. Ua wha anganga ina oe le anganga. Hanga lai fai mai kala al kuspa ia. Ai fai kau ele, le luka na sfu wongo fai po sufi. Luka e lua sumar wha. Oh, sorry. Questo mariono. Mereka la Yesu, ko ke kau ka kala fo ngana fo. O le wingo la fam kalanga le va o le kala Yesu mo fai mai. E tau tala ngana fo o wa wala ko fa malo lo ke mongi, fa malo lo o kuli ke mongi, fa malo lo ye mama. O le pule wa mai le ku ya ki ka ku asia. Langa o ka ku e fa o penga ina ta to le mana o le nganga pa i asia. Langa o le nganga pa i ngake papa kisoinga i ka ku e ala di swafo Yesu inga ia mana ka ku ngaru. Kako ke leo fu e whainga ruenga le tua. Kako ele wa peke ngofo aia, ele mwhainga aia, se ironga ua awinga oe le tua, e ke alu e awe tala lei, o le fina ngalo nga le, kua langa laiwhai mai Yesu le lua whākuti, ma tei o whai ko su whawha mai, e tala ina fhoi, le nei tala lei le atu lau mara. Ioi.
e tala ina fo ni tala le atu lau malava lua valu foi ko sufa ma tai o ngava mori o mai le o Yesu ona maliwa ni ai le o Yesu o ke tala yatu ya te ila tu fa pe ua tu ina mai ate le pule malava ile lani ma le lalolan o longo wi e le ma fai ka ko ese mai le pule le tu e o fai mai o le ma recognize fu o fai ko fu o mai Yesu o le fatu tu on papa tisoino e fa ola ina ia a o le fatu tu e fa sala ina ia e muli atu fo i nei fa i longa i e fatu tu e tutuli e la to te moli lo mo e tau tala i la to inga ngana fo papisonga langa lo ke fai kuai le fa mauni e tusia ngarwen na tau tala i tangata ngana ss e le se mea ka ko le mea le ngana fa malusia i tato ina ia tato faia le ngarwenga le tu fa mai le o le luka na o le matengo na e lua skumel fa ke ko fai kaua ko fa mo le e tala ina atu fo ile nei tala le lei o le malo i le atu lau uma e fai ma moli mau inu uma o na o mai ai lea o le nei na ta longo wi e ave alkala le lei lea o e fai nu uma so o le ale mene ka ke ave ka ku ke ave le tala le lei Yesu ka ku ke le ave se ngo se loku ka ku ke le ave se ngo se ka po ina ka ku ke le ave se ngo se ka ngaka pa ia le ai ka ku ke ave le tala le lei o le malo le atu lau uma e fai ma moli mau uma ia o le mea lea e moli mau le mea nei ka ngaka uma ke la longa anga wa so or kala le le atu ile la longa ke la longa o le vong sau Yesu langa le fai a fu o fam simonga o le fam sinonga e fai le ku langa mi ko longa winga e fa ma singo le atu o uma ngai lo ka ngaka o le o sau Yesu e mai le lo fatu yo le lo fatu no nga le ka ko fa penge le lo fatu no nga le ka ko e po au se au fa le ko po au tas e a va ku le mo e ke asa o la ia le lo fatu no o la nga lu le lo fatu no ngor kala le io se o fai ka o kwa le me le fa mo le nga wenga ngai e lo se fu al fai upu ngai lo fu mal fa ai o te le manatu se tasi mea pa mai pau ai o te le manatu se tasi mea o lo lava ola foi o te le nau iai se i o fa uma lo mo e male odi a toa male faiva o mo mai le li o Yesu o te moli tino atu le tala le lei o le alofa tunua o le atu ia kala le lei o le alofa kungo e o fa kasi aka manga ni o ka ku manga ku ifo fa pe nga ko se o le loku ale le ma nga le o le loku e a o mai o ele fina ngalo o le afionga na le tu ya ke o e va ku se fa ma ro se ke ai le o le loku no kani i le ona fa fa le ai le o wala nga le loku le ma nga lo wan le loku ai e fa no longo le afionga le tu o le almenga fe mai a fa ke le o mala o Yesu lo o wala le lami vai kau ele mua Ioane mta pu lima vai kau fa sukas le lo ku o le nei fo i le mau o fo i le mai ele atua ia te tatou le ola e fa vau o le ola lava le ua i lo na ai mai non fai pa sulu o le o ia te ia le anu o ia te ia le ola o le o ia te ia le anu o le atua e le o ia te ia le ola ia e le sa ukala ia o le kua o ngal o le upu a fai o ia ke o le anu o le kua me ke o le ola fa vau
a fe lo ya o le alo le ku ele ai la o se o le me la vakalima e ka ku kele alo nge ka o le tsinga ka pi e musu ka o me ne ai o le me mo i ala fionga le tu yo a faina la lua mafuka male alo le tu e kalia inga i lo loko mai fa ko ye ma ka kongi e ma ku ngui ka o le kali ka o le fi na fa mai ele yo nge mo suma lu a la to uma o e na talia o i mo fa tu e lon suaf va ku ye man ni la mangui ka o le kali ka o le fi aisha o ta wa mi o to mina o o Yesu yo Ilis ka ko mi ko nisi ya ko ka ko tau ke lem fa nga awen ka ko ka ulang ku pe ko ngilang sal no elem fa na nga sala ka ko me malai fa e fa mai no o Yesu a le ko Yesu e mama le po la le ba mi le ai se me o ye ko le mi to o ye nga si ka mai fa si me ko ngi ya o ya nga pa ya lo wa mama aisha nga mama ro Yesu ele oti ma le tunga ma yo ke lo mo le mauti no me umo lo fai ni o le pule le tu le ka kui a longa lo patuno le ka ku ki kom fai ia o isi o ka ko usu le manui o le tu ala ila na faro tanga lona lo patuno ma tsal le o le ma ngai lang so ko le ma ngai yo me ia fai kala ngo le ku langa na fu e mai ya ko po mai ka ma ro ya ko mai ya ko po fa foi po era como va a ua fo ai mai e ia le alofa tu no e sili o le ua fa pe mai e te atu le tu e fa ma ru ai fo ai mai le alofa tu no e fa mo la ia soi penga ka nga o aku le mangui o le tu i se kangaka e fa mo ru i se kangaka fo e fia fai loko se kangaka fo e fia fai mangaku o se kangaka fo e fia fa ali no poko mo no ngalo ile fina ngalo le ku le ele fa ali ka ko poko le mele so le ka ku kile fi fa ali nga la no fa me le ku a lo fa pe Yesu e wa ungi yo e ma fa ye kanga fa ye ku le nga fa ye nga fa ye ku ele ma fa ka ku le finga ke ku le ku ha mo fu ala ka liga le lio le oro le nga sa e mai le lo futuno yo lo mo ina e finga ya ke na mo le mo yongi foi po su fa foi po su o le lo fatu no e fa o le lo fatu no o le mamanu ma le fa ba o ya Yesu o le lo fatu no nga o que le vai aku o se me o se o nga se do ku me o que fa ma kala aku mo o fa lo o le afionga le tu e mangingo ai me ka ko kele o le loku e ka ke o e fani kala fa no mo po nya ka ko poka e fa ma bi e ka ngaka le ai ka ko o e ave fina ngano le tua inga ia i lo mo le mauti no le kalesia o le fa mo le o le fa va nge ke o mai mau o me fai mai mau no ko kinga ya ke ka aro lo ora nai ke o lo le nganga o le lo fatu no va pe o a e aro le loku o mai le ai o lo wanu le loku le ka o lo fa lo mo ia la ngonga se me ma le fina ngalo le tu la o a fai ke lo kalia Yesu o so e fa mo la lo asa e fo inga le tu le lo fatu mo ia la ko ke fa mo la o e la ko lo le tu ana ko kalia sama ngi ne ka ko no le ka ki ile la lo lang man ko aka kalango lo la lo o me ale kingo e aka la lo ka kalango lo ile la o me ale nganga nang ole ko le nganga ngang sa Yesu e mai me ole nganga ina ia ma le kingo ia fa le nganga ta ia oki o ia le tu o le me ale fa mai e ka maro solo bonga ku se fa ila un amen ke va ku pesi me a ku ngā ngai ka ku ke ma fo fo yi.
me pusi ngā whailaunga, pusi whailaunga i pui whiku. Ta mai kara poko. Ma toe fo i atu le fuefu le ele pei o na iai o ia. Ma toe fo i atu i le anganga i le atua o le na fo i na mai. Ia a oki kako. Koe fo i kako le fuefu. Ia e. Koe fo i kako le fuefu. Amen. Naka ma kora kala le fo ia kamu le makana. E ke koe fo i le fuefu mo whei o. Ia. Ma whaia inga i le ai. Le pule le nga ave i. Ma koe o nga ai o ma koa ma pa ia fai kau i maka u ngai ko ru kusia kenesi ai fai kau i ngai me nga fa nga mua fa se fa rongo e o le vai pai kofo kilo nga uma ngai kilo wa war wesel mamadu no glory listen me war wesel acha ai ia mai lo male umor le case koe fo i le fu acha o si ska i le upuranga wa ia ngai me o finge ia sa ia o ka ko warna ko ia se o ka ko warna acha langa wa tasi la uma i lumo fina ngalo le ku ia ngai ku la ki manga o ka ke fa so ke no manga yo le mele o le koe fili o le oki mele fa uma tie e lo ka ko ri o Yesu no fai ka ua ko me mangi o le koe fili le o le oki enga mang malo ile le ka ua yo fa mai ka Paulo i mata puna ua muko nito su lima fai pula ngai luole a wa tau ona pule o ia se ia tu ina e ia ona fili uma i lalo ona vai ia se vai lai rongo ingo mea ia wai lalo vai o le e sapani e le va pera o sau Yesu e soli ga ko le ai a o pule uma lo ia ni e lalo vai e tava ni estava levando ni no pule e fai ngai asa não le pule o eu mai fa mai a wa tau na pule o ia se ia tu ina e o na fili uma lava i lalo o na vai fa mai no lanka kala ko o le to e fili fa mutia o le oti ia o le mea muli ana a lo Yesu le la wa tu ina e ia o mea uma i lalo o na vai ai peitai ina ua fai mai ua tu ina i lalo mea uma ia te ia ua i roa tino ai ua vavai atu le na ia tu ina i lalo o mea uma ia te ia e a uma foi ona tu ina i lalo ia te ia o mea uma ona tu ina i lalo foi lea o le alo lava i le na tu ina i lalo ia te ia o mea uma ina ia pule au le atua ia vai ku ua le li faola le pule au i longa ba nanga o ianga o mai le pule ia ki iyo manga ia ke lea ai ake o na Yesu se ole ele pule le kunga mau ya oi Amen. ele pule kunga mau ya oi ya ele koe pule le oki ya oi a e oki nanga wo o mai ka ko le ka no ka ya ya fa mai no ka ka malo Paulo i mele i fa mai ele upu manga ia le Merkala Paulo i leoti o fe o ye lo ku ma ko ne va merkala Paulo i va mai Yesu o le oki o le mea muli anga fa umoki o le fili ko fili anga fa umoki o le fa mai no i le oki o fe o ye lo ku le tunga mai o fe o ye lo mangu malo manga o mere ke lo me le oki so le ke vai se ka nisi o ko esa o le kui o le oki e ke makuala ngonga aisa o uma lua mafkanga malenga pere ya kingo Amen. te ku ia la ka ku
Pe ke whaorainga, pe ke whaorainga, e kui a ka kou leoki. Ala ufa men karapo. Leoki, o feo i ro kui, e ui ala inka kou feoki. A leo i lea. Leo i le bang maro, i kunga mau. Leo i le pule, leo i ka ngata e pule, leo na. Pule ala ro, kou fe mai e. Ai a ke oere, e mawhanga oi, nanga men kala Yesu. Amu i e wha anua noa. O mua e wha mawhana ina i latu. E mawhanga panga oi, ngolea, o le li. A kui lea, o ka ai. E ke whai mai ea, e ke kangi, aisa. O mawhukanga a inga e le, ma whainga ngaku, a e loa. A e oki ke anu seuri, ki role koe whairoa. Maka ngako roa, a inga le la o le langu. Ioi. Ke role koe whairoa. Aisa. I reo ia ki oireri. I reo ia ki ka kou whaora. A ka lia i lo loko, lea loko lea tua marona loko tu noa malan tala le. E ia ki oireri. E eu se mea whale au ngāra ko kau ki ngā. Lo kau ki ngā marau o nganga i lea tua. E leo se mea whale au ngā. A ia mongi o tātou whaorain. O le mea kusiri nganga o peongo whakea o le mea lopa. Ia mongi ma wha mauni o kakou loko. O le mea lopa o tu ina mai e lea tua. E ala i lo ngālo Yesu whaorain ngā kou. E le mawhai se mea ngsalanga ka pē se angsala. Le mawhai. E le mawhai se mea se seong ka pē se ngere. Yo le mea sao le mawhai le mea se. Nā le mea sao. E ola ola ma lau ola ola ma tupu pē. Aisea. Nanga o le tua molon whina. Ai. Mai loro kala apau. I maka au pule. Mea muli anga wamai. Tamai, o le nei o soe pele, i o tautu mau ma le wha ngai e tia. I aru aru lo o tau wha marosi le ngā ruenga le li, ma le lea o no i o tau roa, e le se mea wha lea o ngā, lo o tau tau te ngā le wha lea o ngā i ngā sisi o. Pe whai mai a ka ngaka e a maa oe, e a mongi lo loko, mongi o kako loko e au aunga i lea tua. Iu ka ngaka e lole ui. Iu inga ke lole oi o lai o lai i le kua whamau. Nā whawhiwhenga o ka ngaka e le whamau. O inga ke whaia o kalama pe ai whamau i le kua. Ranga e tia le kua man whamau. Pe kau ke le whamau i whamau i le kua. Pe kau ke le alofa e alofa le kua. Ranga ua o mai Yesu. O mai ia. Ia le whaasala i le lalorangi. Ia whaaola inga le lalorangi. Ioi, o langa pule na, le anu kini, pule ma le alofa, pule ma le wha maoni, o lo iai le anu tomu, pule ma le file mu. Ma kua kara i saia ngai, pusukanga ngā awi ai saia long ka upo hiva ko upo ongo. Ia, e maanga i arwhai kaue, ti mangingo le i mea le kua Mai a wā fa nau mo tātou le tama. Ua fua ina mo tātou le atari. E rona ua le malu. E ngoa foi o i o sisi es. O le whaipule, o le atua malos. O le tamau whawau. O le alii o le file mu. Ia. Ma mau le kaimi e sa wai Yesu whaka ngu mene. Ma mau le kaimi pe whakamai. Sa wai Yesu whaka ngu ranga wai. O i o le kupo le file i o ai sese koe whaanga e kia longa loko ma ave ese longa langonga i le alofa tu no le tu. Awa leo le mea le fili le whai sa wea. Ma oi koe e oa i ya Yesu o le i mar whaala o le akua mai. O ai ai le. Ia, ora kaua ki Apollo. Koe kulo Yesu kunga mau. Ia. E o ele o ngai ukaia. Ioi. Ran men vai, o mai ia. O manga nga oi ave kupe ka u kula uri. O aku le so ngoi ki ngoi Yesu po le ai. Kau ke le fa mau ngia ngia ka ku upu. E fa mau dia me le tu lang o le ku ko ku mang maru. Ioi.
Ma koe ku mang malo Yesu asa. Lang ole pule. Pule le. Pule langi malang. Ola la mena fai uanga pule Yesu. Fa mau. Ole oki. Mea ngā nei kau ke o mai. E wai anu wang Yesu wanga e whamai ia. Wa mengele. Ioi. E kere loro kaini. O kere loro kaini. Ai loa. Ia pule le kua kako. Ia pule ma le alofa. O kako loko inga ua ia kui kako le tua. Le tua o le pule a wau mea. Nei tae. Ia ke la longa kua. Whafkai le kua. Whafkai le tua ina ngā pule. Ma ko le pule le ngā sau Yesu. O le lalo langi. Ia ave le langi. Ia ka ngaka o lalo langi. Iyo. A le pule le ngā whai le kua ia Mose. E anu i o i eiku piko e mailingu. O le koko. E whai aku le kua ia Mose sau alu e mailingu. E whai marikala a Mose. O kirero. Kirero kau kala. Iyo. E whai kau e sotonga e whanga e sau. Maa ngai e. Mai o kere e re karia o no. E mai le kua. Nana me ngai lori. Le koko. Le kala le koko mila. Nale wingo le mea. Nanga koko e kala ngō le puli. Kongi lano lau puli. O le mika sao anga le mea. Me leo le bodi umaka. Bodi umaka ngila le koko. Kongi lano li umaka. Ya. O a mea unga lai i le puli a Mose. Ya me leo le koko e kango la siusi. Kango le. Kango lo e Mose koe ru koko. Le wingo le mea. A le wha mo lalu. Ese ka ko pule. Pai fina ngalo. Ko aru ro Mose men o ko o anga fai. Fai ai ia fai ai va veng. Ka ki o nga me fai. Yo le sami ulo Ngal fa mai le ko fa lo ko. Yo la mo le ko. O le pule. Ya ore mo. Yo ore ke min ka ai papa. E so ko fu ma fiku nga sa wo. Haleluia. O le wingo na uka. O le ke whamaka la kua mei. Langa o mea kukupu koko. Le ka amu o mua e moste le papa inga i kafe mele vai. E fei mwene mu. Wau fei ngu. Ale mui fo yoro. Ia nga uma wena o le menga. Ia kua mui fo le mu. Ia whaku lo le kua. Mose. O maaronga. Ave ko ave mu awor ko ka papa ka ukala le papa o longo vi o logo ia ile pule ia Mose ka ukala te le fa ruanga to ile tu se me na mar papa le o Yesu ai fai kau ele numero nga e fu fa fu kasi fu nga me nga le o ko inga o ko ngalo me pule ar ko ale wa faila nga pule ko e ka e pa o langa pule lale nga le o le a le pule le ko alu kala ile papa kalo fai ia ka ko warna o le ale me o mai le ko ka ke au ngai fai tinga ngalo le ko se fai le me le di fai le me le ko ka ko wa o me le uma yo fe ka ko ke o fai ka ko maru sin ka ko fari ria vale manga ia fo yo nga kala ia mus me le ko nga e va ia yo ai ke ve o ai se o le uska o ko e mai e moste ko e ka ile papa ele o le pule nga ma o le upu ka kala langa o Yesu o i o le papa e fa ka o mo ko ni to ta po fu foi po fa nga mai e paulo men mo le vi ingo le tu ngi ka o le pule ile ngi ka ia i loa mo le mautino ka ko mafukanga ngi ka o mea uma mai le kua la voi ile ai ka ko pule ile ai ka ko loa ile ai ka ko poko io ai tatu te fala mo lango ile tua poto ile tua malosi ila na pule fa so e wa ia ke ka ko io nga fa mai Yesu voi lunga ia ke ule nana fola kala le
ye makikiva ai ni sa rokonga i fa alongo ele le anga fa alongo pula maka o kawas o e lo fa sawai ia la ku sa loko ia o tala lenga o le mea nga sa wai Yesu e mai le pule inga ia ora ka ngaka i file mu mo le rofa o le ku ia ka ku foi ai fina ngalo le tu e vi ia o ia manguia ka ku ingi kula fa men kala kuspa ia ka i kolose nga mo sumo le lo foi ka wa ku o po fa ma lo se ka ku kolose mo ora foi punga sulu fa mai mai vai po sfulima o ia foi o tusta male tua leva aia o le uma tua me uma lava o faia a wana faia ia o me uma lava o me le langi ma me le lalo langi o me o aia ma me le o aia o nofo ali mali sidi ma fai pule na faia ia me uma lava na faia foi mo ia se vai le mari na faia mo ia na faia o ia na faia me uma o me le o lo ma me o lai lo longa wi o me ka ko ke le lo ku le langi ya o ma fai o la o ma fa fai le li a longa i ku kingo ka naka lenga sa wea sa mi le tau la ora sa mi le fa o tanga sa mi le lona mana e tua fa mo ki ai na we mal fi inga ia ka ku mang maro ia ka ku mang maro ia ini ni me onga o ia walo fa mai ki ka ko iwi o longa winga ele ai se me ka ko ki loi ele i fa manguia le ku ia ka ko o fa manguia mai le ku ia ka ko iwi o me umanga faia le ku o me umma mai le ku o me umanga faia mo ia le foi mai ele roma su kasi fa upunga ko fu a wa o fu mai ia te ia ma o faia ia o ai o fo ia te ia me umma ia te ia le vi inga fa va ioi na fua mai ia me umba ioi na faia ia me umba mo ka ko inga ia vi ia inga ia o ai fa va me umba nga ia faia mo ka ko ioi Yesu o le ri o le tupu ka ilo i se mafau o ka ngaka whare loku. O ka ngaka whare loku. Ia. E ai loku karikongunga. E leo a kōronga la ngonga. I le mea msa wa Yesu. O ka ngaka whare anganga. Por ke visiano wha mau. E a kōronga anganga. E a kōronga i lomoro mau whau. Ma tausi ai mea ngwha me ile tu. Aisa. Nanga vui o le kue anga me. O le tu e anga mea. O le akua fu. O ia nga ia whita laila nga upu. Ia i tātou uma. O longa alu. O longa alu e kua kasi. Inga ia whaia mea uma. E vi i ailonga suafa. Pamai kalale. Kalale kuspa ia le wharinga mua fai pueri. Mai ake wiso foi. O le moli mau wha maoni o le lumatua o e woti. Ma le pule i tupu o le lalolangi. O le na alofa mai a te i tātou. Na ia furu mai fo i a te i tātou. I a tātou anga sala. I lona lava toto. Na ia whaia fo i tātou ma tupu. Ma whai taulanga i le atua. O lona lava taba. Ia te ia le vi inga. Male maro se wha waulau. Wha waulau. Amen. Wai le maa ngai o le mele. Whamai. Male pule i tupu o le lalolangi. Na ia whaia fo i tātou ma tupu ma whai taulanga i le atua. O lona lava tama, ia te ia le vi inga, male malo se whaavau lava. Whaavau lava, amen. Ia, o langa pule. O langa pule le se ua ele li liu ele se singa ke le se pule le atua. O ngolea, o lewa fo i mai le rofa tu no le atua. Inga ia kako wola. Ia, o le atua, e wha maoni lava le atua ia na fora foranga. Ele ai ma se tasi na te mwhai o na to e sea, pe whao popo,
i le afionga le tu pau waka ko mea kako fetufa tato fefasoa i le finangalo le tu onga longa alofa malona ana le ina ia mongi me kako ke faia e tusa malona finangalo ia fa mai le maule muli mo kako mo ia nem ta pulima ba ta pulima ale ra fai kau ku fai ku fa mai o tato loa e mai le tua lava i tato a le lalo langi uma o lo nofo to i lalo i lo leanga fa mai non fai po ruas tato lo fo o mali mai le alo le tua o ia fo ina mai fo i le ma fau ia te tato na ia tato lo ai lo moni o ia fo lo tato o ia foi o ia foi i tatou i lo moni o lona ano Iesu Kerisu o le ni lava le tua moni ma le soifua e faavavau ia le se si me le foi mai kara kuspa ia kako lo foi nga mali mai le alo le tua o ia foi na mai le mafaufau ia te tatou ina ia tatou lo ai o lo moni kako ke lo le moni ma le faamaoni o le tua fa mai le longa silenga o ia fo i tatou lo mon rongovi le ka ke ai le ka ke ai le rofo le tu o lo mon o lo na o Iesu ke miso o le ni lamo le tu mon ma le so i fu e fa va kasi ale oki ile ko o ai Iesu lo mo umar kai acha o so i fu e fa va ni ka au ile upo le tua fa mai kala a pau fa mai tala pau fa mai ele mai le wa mana o ele mai le wa tau sinio ai mai le tua o le na lofa mai ele so wa lofa tatu ma wa ile lofa tu no le tua o le mea na fo ina mai le tua mo tatu e ala ya Iesu Kerisu ia le nei tai tatu lofa mai Iesu le Ioane su lima fa upo sfuto ele si lava se tasi lofa le lo foi kau o mai ro ele si lava le alofa se isi le nei alofa ia tu inatu e se tasi lo nola e suia ia na wo o to pe a fai to te faia mea uma lava o te faia tuai ia te utou ia o le fa malofinga a fai e kako ke fai al finangalo le atua tato wofo alofa ati no finangalo ia fai fo e ke fa malofi te ke kala ia e ke kala ia e fa langolango le mano le ngang poi e le so awinga kako e awinga kako o ia ila le mano le ngang poi inga ia fai tato mfamnian aisa nangol kala le ko koe maliu tanmia tu o koe ku mang malola Yesu ia fa mo boenga mo nga le ke siang o e oki e o mai fo le fala au ia ka ko pe ka ko fioki o lo ia i tu a fai ke oki mo lo ka kong ia Yesu ia o ia na e koe ku mang malu a fai le e koe ku le fa masi mo tanaka i lu mo fali sin fali ngai was fulu ngai sa o e ko foi puli mo no fa so ngai ese luai koe ku ese koe ku mo more a vele karisi ia ni tai au o le alofa na o le tua na maliu ai o ia matanu mia toe tu fa ai loa i le lalolami o ia o le tua fa maoni o ia o le tua mi tonu o ia o le alofa lava ia wa o le tua o le alofa wa fa pe lava na alofa bai le tua le lalolami o ia awina mailo na tali e totas ia le fanu se tasi fa tu ia te ia mau le ola fa va ia o le mau nga o makua lausi la fia wa lausi la fia ai a fai ke le kalia ia o lo e pomsa o lo e le marmalama le fina nga lo fo le tu ia pa mia le tu ta tu maftanga a lo famia le tu le ni yaso wa fu fanga toi ia ia le tu sa uni mo le aso sa pati ata o tatu mafuta ile nganga o le tu ina ia fa fo yo na vi ia fa mia le tu la fa lomo ia me se fo yo mau mai nei fa mo
ma nei whaataroanga i runga o le penga te whailani whamanuia tele le tua i lau whaalonglongo i le upo le tua. Ono Yesu, God bless. Yeah, mi ia le tua. Yeah. Te tono nawa whamanuia lo whaalongo i le nei tae au. Yeah, i le upo papenau o mona porfola ina tu pe whaamalo sia tu fo ilon au. Ia te oe ia maa uho i le nei tae au. E le leia le tua. Ai ke no ni lau sunga le au. O whaalongo aku i le i lau whaamalo si fo ia le nges. O ka ua mai e le wii. Le wii whaamau o o le makua mawa e le mea koe o inga i le wii e le kaimi e kake o e whaile larora e kake o ese lo ma le fina ngalo le tua e le kaimi e o ai e le mea makua e o iso mafo fau e o ai peira o le whamai mau o koe ai ama me ai e pua se kulou wale whanau me kako au mai mua ni kai o makua i o i kwa i o i e pua ale o langa ole wi fa mai mau a faila ngai whanau me ni kai ya koe ki makali upeng koe mafau i le ri mafau i le ri koe avelo rai le ri se mangu ai le maka ukie se mea o inga i lo langa pe o le wi ko fo ia i mea ai pua ko fo ia lo pala pe on fe wale ba fo inga inga le mea wale ba mako sua pala ma pua ai unga wo ko swinga le o langa ko ave le o le ia o le ngala e fo e lo ai le lo fo le tua ia tato ia o le foino fa alongo fo ia ta ua fo ile pule le ola pule le ola e se le maka nga o mewa ko kupu mewa kupu o kele aka nga ka o ko pule ala ko ila ko ola a faila o e fa alongo rongo mai le ngi kami ai o ngai mafaki olo loko au o ki mangaku fa penga ia awangi e ele ngā pule ia te oi. Koe mafau kasi ai le. Ele i o le ngā tūlanga ia te oi. Po o ai alo whaanongo mai wa ingi mafau ngā whapenga. Koe mafau kasi le tua. Te talo i le tua. Ia wale mea moni. A whai e o ia te oi le ngā pule. E ese le whano o le le lauranga. E toe alu atu lo wanganga. E toe ting o sili atu le mea la tinga i ngai oi. I lo le mea le ua e whai e le lauranga ua. E se lo ola ma le lauranga. Ia wai i ulo ola i lea. I le afi. Pea e pule i lo ua. Te talo i le atua i aone i o atu ia te oi le pule na. O le mea le o le ola ma lo ola. E pule i ai le atua. Pule i ai le atua. E o ai ti apo. Na whai e le atua. Pule o lo me whai ai. Ai te le pule le olo yo. Amen. Amen. So, a whai o lo o makatia ia. Le ua umona. Pa malu si atu lo na au na. Ma watu le upo le li i lo loto ma lo loto. Ina ia whapena ana ngā lua le nganga o le atua. Ngā lua le nganga o le atua ia te oi. Ia. E re ia sisi e re o se mapatianga o le nei o langa. Ka ke o uma i pōpua ngā o le o langa. Ai a le ma lo silo loto i le atua, ma ave lo wola i le atua. Ia. E te le mawhaia ona e te i whapita uli o le langa. O Yesu wale tali o mea O Yesu wale tali o mea O a me whainga tae o i lo wolanga. Awangi ngalo ia oi.
o le iai le tua. O le iai le tua. Auange e alu e ka ungi u whaapita uli i lesi kangaka. Ta ui le tua. Ta ui le tua wa o le tua o le tali o fou whaapita uli. A whai o nawa ia te oe le tūlanga ua o lau pule i lau. Toi mafau fau tasi ia. Toi mafau fau tasi. Te talo i le li. Te talo i le li ina i e fesosoani ia te oe mō mafatiam. Ai whaapetai i le tua le nei afiafi, le nei tai au. Ia, ilo nā fionga pa i o wa uma o na unga ina pen whaamalosi le nona au na le nei asu. Whaapetai mole atu ho i whaapetai lau sunga maa loa le. Le whaapetai mole upo le tua le nei tai au. Ia o nei mea uma tātou te whaia. Ia, o le forfora ina atu ma i anganga ia manu maa lo se anganga mo ke wiso. O le angana o nipo kalama le launga ina atu le upu ma forfora atu pe le upo le tua. Ia au tātou tangata. Ma whai e le tua o na whai ia tia. Te tali tome e ma whai ho e le tua o na whai ia tia oi. Anga le leide le tua ina ia whape nā o na ngā luelo nā nganga ia te oe ma wha ma talatala ma kapa ili ia te oe le upu le nei tai au. Peo no whai atu pia. Ia wha lea nganga o ro wha along. Wha lea nganga o ro wha along. Wa o mea o lea tua. O mea o lea nganga. A luatu le upu lea tua o le upu lea nganga. Wha lea nganga o ro wha along. I punai te ilo ele ngā lue ato le mana o lea nganga pa ia lea tua ia te oe. Ina ia whape nao na au ngaru na upu ia te oe. So le bi inga lai whaapo i le tua. Awe le bi inga mar whaapitai i le tua. Le nei tai au. Ia ai whaapitai i le nei aso. Ma ngaia ke le upu le i le nei tai au. Ma kua i whaamang. E whai o rao whaamang i le upu le i ngalaunga ina ron au. Ia te loa hoi mau tari tono. Whaamang ia hoi oe le nei tai au. Ia o nei mea uma ia. Ele o se bi inga oi a le bi inga fa po i le tua o le bi inga fa po i le tua wal o le taua le tate o le tatou te tamu mo e fa tasi tamu e tangata a o tatou me te tauna fai fa malusi atu fa malusi mai a tatou ngā lue fa tasi e fai mo fia se me lumo le tua e ima le nganga o le tua ia e fa fai mo fia me ia ai whaapitai bi ia le tua ia ala te tua tule wano e whaisau tara mumuli ia. Ia te tonu ia o le nawa umona whola ina rono ia i le nea tai au. Ia ele i whaumatu le tātou po kalama ia e whaamanu ia vi ia le tua ia whaamaloa tu le tofine ia uni vi ia le tua whaftai ala mai mua mai ia ona iuso ia mo efu ia mara uso umo o le tātou wharisao lo sa uni tātou me wha ili a wā wharisao ninga tai au vi ia le tua maloa le whaamalosi ngā ruenga le tua manuia le tua i o tau saungi ninga i nei aso a wale tātou mafutanga tai au i ele nganga o le tua i bi inga ia ina ia whapenana watu le mana o tau sui whafonga ia a wale bi inga o le tua ia ele ngātai leo o mamalu umo o mai moa mai le nei aso i ia le tua manuia tele le tua ia te tau le nei aso ia i le nei aso ia ngalea le tua ia o le banga muli o le tātou po kalama ia o rau shout out ra le mātou le po kalama nei aso i tō fine ia fina ai fina
I feel I still keep my promise. I love you, Fina. We love you. Well, we shall manuia le tua ia te o le tō fine, ia po le fine poi. Po le alofa le tua watu pe ia te oe le ola male madosi ia so uma Fina. Yeah, we love you. We see you tomorrow, Fina. Love you. Yeah, whamanuia tele le tua le nei tai au. Yeah, manu tele ina ne yaso, o afo ini fōwhanga o tutoe le nei yaso. Yeah, i pule alofa le ali i airona puipoinga ia te o tōu le nei yaso. Ya au lo po kalama le nei o Jesus is the answer. Manu tele le tātou aso. God bless. Love you guys. Amen. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.